Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maarenmu, maaren ceni ko hado sonu ko mukano. War xasu kuɲi gel xattelen ka ken xonga ay gene Balo TV. Wo yampe murni xam xanga ko bito xaga mo xanne mogo samedi ke dimanche kenga am xet lada o ga journal ritini katti xaya xa telen ke xoni o nan xawo journal japan ma katti jumanga o xay wo yampe muru xam xanga daru telen ke. A ga mo kengene Balo fina linya o kenya kengene o garin birabe o tampiye li o hakata kengene xibare o murnu pour nalli i kiɲanda xaya. Xaga studio kebe noxo ŋa, walla xibaru ku ga gel xara ga gel studio kebe, a gen studio El Hadj Haruna Samassa. A xe kebe xara ga dome kota kota, a gen Mamoudou Fofana. Xibaru ga gel xaya kota kebe, kengeno ga xaso kebe noxo ŋa, a 31, 2023. Xibaru fana ŋa, wona jab xara ga kengene Centrafrique. Centrafrique de i da, i jaman manke ker, ara xibaru kurumba baxande kume kate xasu ɲeru kube ga tegene katiya. Ayene wote kurumba kube i gan xawori irini kengeni Centrafrique de. Président kere ko de nanti i taxenga i bira kebe i gere Conseil constitutionnel i gere i cirindi kumbe ga tegene katti e kengeni kengene so i geti danga i hakke taxengi maxanga i gan xaworono kengeni e ke élection kebe i ga tegene kate a ga ɲana ken troisième mandat ŋa. Xa ba kempe ke mane ati inim kake i ga kebe de berneta ay geli référendum ɲankata kesu yaxe mbaxandini. Ay référendum ɲankata kesu yaxe mbaxandini. I ga tegen kata haqqe ke be ko xasu kubeni, il faut que na référendum ya deberi. Ke référendum de ay bulu xannen deberini e kengeni e ko Centrafrique daru. Ay ne fofo soga pa dangi kengene daru de référendum ke migir xibar geber garaga ni bulu xa baka kengeni référendum kumba kebe i ga reni kate. Ken cafande wala ken bulu xande ay kefin a ke mandene kubeni filli ge dangi kuɲana kembere katanga kuɲana xoyi a mudomu ɲana abada. Kumbe ga sikki, kenya, kenga sikki, a ken président a ga yilen i candidat kurumba nunje bana, wala a ga yilen mandat kurumba je bana gele Centrafrique noxo ŋa, kengene o ga tene kate xasu kubeni ɲeri geli Centrafrique noxo ŋa. Référendum ke de, a ta a gana lingi, e kengene jama ɲimmanke kebe, a kenga tawo kebe place ŋa, a ta gana li keɲimbe dan xaxayi, a xaray i candidat londini, e fumbe ga tene kate jama ɲimmanka sugandi de kebe. O ga haqqe kebe de, wala o ga xaddiga munu, xara haqqe kebe de. Ko Centrafrique, jomo ay fina dono nga fina no, xawo simme maxanga ke digame de, entre no kingen opposant ni ku toronga, yero ko haqqatini, mogara, o gara xibar kitana kita dono nga, mogir i kiɲanda xaya. Wona daga xaranga Soudan, haqqe dange to kor ko xaranga nanti jama, général ko filli, ide meɲende be kengene Arabie Saoudite jamane nga nanti na me famu, fumbe ga sikki, jomo nga tengene kati Soudan mo kebe, e ken kamma ŋa i gara ke digan xanu beni siti men xanga, a gani na tume de beri gaɲe ganta xawni ɲana, e ken gani koy danginte ke mumma noxo ŋa, e sura jamane ke noxo ŋa i tina ken de beri, iri ken ŋa, ken xoni iri a bugutini, iri bugutini i yaxe maxa ŋa, xara gana ɲa, e ken gani, de merfani xannu mugi ken gani Sudan noxo ŋa, wala bomu keti xa, o ga ɲi aragana moxo kebe ganni ŋa, i ga ɲi me moxo kebe, ke koye ken xoni noxo ŋa, jomu, o ɲa, jomu fu lamanne, ko Sudan kondo ken xoni mugu. Daru Arabie Saoudite ministre ŋa aro États-Unis, conseil go, iri me ɲi Sudan xaxayi na ɲille tala a prolonger, ayni ina ɲille a kurumba kundini xaxayi, ina ɲille taxunu, ina wala, ina me famu sirin ciri, ken gani Sudan jomu ŋa katerini moxo kebe, kono koye xay, Sudan ko ŋa iray, i turun kudu ŋa iray muku, fumbi ga tene kati merfa, aro bomu. Wara daga xaranga, e kengeni Burkina Faso, dingira kebe gati danga Buraso, daru de, woro mugu nanti, fonga tema ka tannaxate hare mere menga, e kunda da Allah farum batena soron paru toxo sime samene, bigaten kebe danga attaque terroriste, ay kefini kun kallano noxo ŋa, militaire ni woni xaraga do Allah farum batenga gelli ken xibare noxo. Attaque tana xa ɲa noxu tana, i ga tini noxu be ga danga Cameroun, dingira ke be ga ti danga Zigage. Ado Mora, yo ta yummu kargi, kun xaru da Allah farin batena soron pawda, soron pawron toxo, e sime samene, e kengeni, Cameroun jamane ke, ayane ta, a Sahel nta kebe, i ga tini rebelle nga ti kara kebe. Xa finanu, ama tuwi serbe gere kengeni, serbe gere ken attaque deberi gelli, Cameroun jamane ke noxo. Wala xaran Congo, o haqa dangi to gorgo xaran nanti i opposant ke be ga dono nga xa a fetente yeni. Xa daru a conseil spécial be ga tene kat, a conseil spécial be ga maxa nga, a ga yanxa aéroport nga de, e police nga i jiti fa kamma nga, iti i gara a police no xompay iri merfa ɲeyi, merfa ke, ke ngene kayitin ti dabatenga, ay ga tini ga autorisation de port d'arme, An ga na ɲi an ga pistolet xobono wala arme an ga na xobono, an ga tel kayit kebe muru, kayit kebe koyini, nanti an nan xaw pistolet marna. I ti gara fay i ri ɲi ken pistolet de, a do mexlumu ŋa i dome, ke ɲa sababu ni i ga tiga ha gele aéroport ŋa bira kebe a geri tanɲaxandi, ken ga ni RDC noxo ŋa. Maramu, maren coni ko hado sun ko mukano. Wor ko ke da xaranga xibaru ŋa gelli xatane ka ke noxo ŋa. A ga ni Balu TV. O ti xaranga kiyen do xeeri, lowol ho bango ba xeeri gat kar sole kan wora tanagay. Allah gana wodo xasu kisi bakay. Sponsor ko filli, o yi do ŋa danga ke ŋa ni Kagoro Business, a do Sisoko Habatu Sauda, a to na tuni maro mo ŋa na ti ke xaso kebe a ga ri sigi xumbene, a bane ŋa ni, a tammu do bane, ke ŋa ni France jamane noxo ŋa, a ken Sisoko Habatu Sauda, salon xore maxa ŋa sino sine, a ga deberini noxo be ga ni France, ya to na kiye tuni maro mo ŋa, ku be ga ti Europe bange, xara meɲi, ke ŋa ni France.